Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona aro Garo Jogalrot YouTube channel-ona. Na·simangni ia Garo Jogalrot YouTube channel-ko mingsa mol·molani na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·ebo aro bell icon-ko sikdepe donangbo. Je dakode angni video upload ka·taio gital notification-ko man·soe joljol sikdepe nina man·a gita mo. Indakemina da·alni topic-de ba video-de ian ong·gen, na·a maikai YouTube-o, YouTube video-ko maikai upload ka·na nanga mo. Bagitan napange upload ka·na nanga. Da·ode bang·batan ma·siaha, YouTube apps-oda napangemina plus dakbok sikdepe video-ko select ka·emina joljol title seemina upload ka·na man·a indake chanchia. Oe indaken beben mande man·a. Indakoba tarina nanga bang·a. Na·a maini gimin miksongeming video-ko tarienga chanchipe, bi·sarangna tarienga. Jokal, cartoon, habi jabi dakgipako tarienga mo. Unako tarigenchim ong·ode, ua bi·sarangna ong·ode, bi·sarangna dingtang ua mark ka·ena dona donggipa donga, maiba setting mo. Aro ua gipinrangna indake public-na tarigenchim ong·ode, uaroba setting ge·sa donga, uko tick mark ka·na nanga mo. Ukoba dakgija, manderang upload ka·jok, ka·jok, title sejokode sejok, public ka·emina monetize on ka·e donataijok. Uan ong·aijok neming. Uan dake ong·ja, beben na·a video-ko tarienga, maina miksonge tariengachim. Chanchipe music, aro song, aro dingtang dingtang technique, aro ong·ai ong·je maiba dakgipa video-rangko, funny dakgiparangko tarienga mo. Uan dakgiparangko taria. Na·a maina miksonge video-ko tarienga, unasa na·a video-ko tarigipana, setting-ko tariemina upload ka·e donbo. Aro un baksana nang·na ia income-ba donga, dingtangmancha. Product-ni mo, product-ni gimin donga. Uni gimin maibaba anga skiataha, ukoba nina gita man·gen. Mai dake add ka·na nanga product-ko, mai dake dakna nanga, uakoba anga da·o skiataha. Na·simang re·baenggipa video-ko dake mikkangchiko nirorangbo, unode ma·sina gita man·gen. Mai dake tarina nanga, mai dake add ka·na nanga, uarangko na·a tarina gita man·gen mo. Mingsan daken mol·molatenga, bang·bate YouTuber-rang dal·gipaba aro da·o chonchone, YouTuber chonchone ong·baenggipaba, uarangba apsan iane direct video-ko upload ka·atgen, public ka·jolaia, joljol. Public ka·jolatenga, aro bani title hashtag maidiko on·na nanga, hashtag badiko ra·bana nanga, description-o mai dakgipa kattako sena nanga, ukoba uija, skatang upload ka·jokode ka·jok, uan ong·aijok. Indakerang dakaia. Indake ong·ja ripengrang, chem chem nibo, anga video-ko skiataha, da·o indiba video-de rokalaha. Beta be minute-rangni gitade dongaha. Indakenchim ong·oba chakchike nibo. Aro skip ka·gija video-ko nibo, mai dakko dakna nanga, mai dakko dakna nanga, gimikko anga chem chem ka·sine skiaha, ta·rake ong·ja, mai dake ong·ja mo. Dem video-ko bon·e nibo, bon·e niosa na·a ma·sina gita man·gen. Indakeming hai, joljol phone screen-ona re·angtaina. Da·ode an·ching phone screen-ona re·bara, phone screen-ona re·baeming ripengrang nibo. An·chingde video upload ka·ode, direct upload ka·eming public ka·emina donaia mo. Uni gimin anga joljol mai dake upload ka·na nanga, mai dake upload ka·na nanga. An·ching da·o joljol ia YouTube-ona re·bana mo na, YouTube-o direct skangde angaba Chrome-o upload ka·achim. Chrome-osa upload ka·rongachim. Chrome-o upload ka·ani da·ode anga dingtang dake YouTube apps gita upload ka·jok mo. Da·ode na·a YouTube maibao video-ko upload ka·na gimin na·a plus sign dakgipako na·a click ka·rongaba mo. Click ka·emina nang·na iano, nang·na long maibako mesokgnokba mo. Ia nibo nang·ni video edit ka·e dongiminko na·a bako upload ka·na am·enga uko na·a nang·ni edit ka·e dongiminko na·a click ka·angbone. Anga da·o iako upload ka·atenga nibo. Ia click ka·emingna ra·bajok. Ra·baemingna iano. Da·ode iara ia video-ra maibani ong·a ia Facebook maibani, Facebook profile-oni page-ona convert ka·gipani ong·a. Uko anga da·o video upload ka·atenga mo. Ia upload ka·atenggipara mai dake upload ka·na uko anga joljol mesoatgen. Maikai add-oni, add friend-oni follow-ona convert ka·gen mo, uko anga da·o upload ka·atenga. Demo upload ka·nakode na·a iniko next dakatbone. Dake next dakatbo. Next dakatani ja·mande nibo. Dake next dakatani ja·mande ino nikengaha na·a mo. Iano nikenga create a title mo, create a title donga. Ia create a title-gipao na·a upload ka·na nikenggipani video-ni miksonganiko na·a ino maibako kattako sebo mo title-ko. Da·o nibo anga maibatenga, seatenga. Ia anga sejokba mo, ia angni seaha. Da·ode ia kora, maikna nangana description mo, ia description-ora maiko on·gen. Description box dona. Na·a ia description box donade, ia nang·ni title segipa dongaba mo, ia title nang·ni segipa title-ko. Na·a indake, iano indake step ka·emina, select ka·emina, select dakemina copy ka·bo. Copy ka·emingna angni description-ona dake paste ka·bo. De paste ka·emina, uno nang·ni maiba dakemina, je dakeba nang·ni on·na sika gita mo. Uno nang·ni on·na sika gita dake hashtag dakemina on·bo. Da·ode ong·aha inode. Uni ja·mande dake scroll down ka·atbo. Sorry. Dake scroll down ka·atbo, scroll down ka·atbo. Skanggipa na·a public ka·kuna bene. Manderangde mo, dake dakenga, upload ka·na skang dake ia maibao donenga. Iano private-o donenga. Mamung saloba ia private-o donabe. Iano baita option donga, ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri option donga mo. Ia ge·bri option-oni na·a ia skanggipa ia public donggen, gnigipa members only donggen, deming unlisted donggen, demina gittam brigipara private donggen. Pangnaba na·a manderangde private-o done basakobade upload ka·na mitamde direct ian public ka·jolatenga mo. Ino donabe, ino dongija na·a skanggipa ia private-oba dongija mai dakna nangana. Skanggipa na·a video-ko upload ka·en ia unlisted-oha donbo. Unlisted-osa donemina upload ka·bo. Deming uni ja·mande dake an·ching niangna, niani ja·mande ia gnigipa option niktengeba mo. Sorry. Ia gnigipa option, gittamgipa option-ko nikenga. Ia gittamgipa option-ora mai dakna nangana. Dake click ka·bo. Ia, "Yes, it is made for kids." Na·a ia video-ko na·a sana miksonge taria. Chanchichipe na·a bi·sarangna video-ko tarigenchim ong·ode, chokka habi jabi dakgipa bi·sarangna video-ko tarigenchim ong·ode, "Yes, it's made for kids" inggipako na·a tick mark, dake tick mark ka·bo. Indibani na·a unasan ong·aija, "No, it's not made for kids." Ia gimikna ong·ode, bi·sarangnasan ong·aija, gimik public-na tarigenchim ong·ode, ia gnigipao "No, it's not made for kids" inggipao na·a click ka·bo. Anga da·ode click ka·atenga, click ka·atemina da·ode ianiko nibo. Ia nibo age restriction dongaba mo, advance dakemina. Iano nibo ge·gni option dongtaia. "Yes, restriction my video to viewers over 18 years." Dakemina ia "No, don't restriction my videos to viewers were over 18 years." Ino nikenga. Iako na·a gnigipao, gnigipa maibao, "No, don't restrict my video to viewers were over 18 years" inggipao na·a ino click ka·emina donbo. Deming dake back ka·angtaina. Back ka·angani ja·mande na·a iano location-ko nikenga, location-ko na·a on·na nangode on·bo, on·jaode on·ja, iade nang·ni sikasa mo. Dakeming an·ching back ka·angna, ode on·ja mo. Ia bongagipa nambalo na·a nikenga ia. Iano nikenga add to playlist mo. Iako na·a dake click ka·atgenchim ong·ode. Iako click ka·genchim ong·ode, na·a save ka·na ong·ode, nang·ni video-rangko dake save ka·na sikenchim ong·ode, playlist donna sikenchim ong·ode, ino plus dakgipa sign dongaba mo, ia plus dakgipa sign-o sikdepemingna na·a playlist-oba donna gita man·gen nang·ni namnika mo. Da·ode ia tag products donga. Tag products-o na·a mai dake dakna nanga. Ne monetize ong·giminrangna ne. Ia monetize ong·aha ong·ode ino tag product inggipao na·a click ka·emingna ino nang·ni search bar-o search ka·bo, da·o anga search ka·na. Anga tripod-ko maibatgen mo. Tripod-ko share ka·gen. Tripod dake search ka·atbo. Tripod-na katgen. Ia tripod-na katenga. Anga iko da·o maibatgen. Tick ka·atgen. Iako ge·sa. Tripod ge·gni, iako ge·sa on·atgen. Ge·gni ba ge·gittam on·gen. Gimbal ge·sa on·gen. Ge·gittam on·gen, ide done dakatbo. Done dakeming aro changsa na·a product-kon sikdeptaibo. Product sikdepemingna ino ia gipinko maibatskabo, chanchipe anga mic ka·atgen ne. Mic-koba manderang YouTuber-rang jakkalaba mo. Mic. Chipe anga iko on·gen. Ge·sa lapel mic jakkalbata mo. Lapel mic ge·sa. Dakeming iako ge·sa. Dake. Ni done dakatbo. Da·ode ong·aijok. Dakeming iara maina gamchatani mina na·song chanchingen. Ia jensalo na·a ia product-ko, da·o angni tariatgipa mic ba tripod-ko saoba ia product-ko bregenchim ong·ode, nang·naba ia na·a inikoba tangka gongsa gonggni man·gen mo. Unasa anga ia video-ko maibako product-ko tariata, da·o mic aro tripod-ko anga da·o add ka·e donata. Dakeming ino next niangbo. Aro ia nitaibo, gnigipao ia alter content dongaba mo, ini ia alter content-ko na·a click ka·bo. Iako click ka·atbo. Click ka·ato nibo, "Do any of the following describe your content?" Uko na·a yes dake donbo ne. Ia yes don dake sikdepatbo. Yes-o click ka·e donbo. Dakemingna ia ka·mao niktenga add paid promotion label dongaba mo. Ia add paid promotion label-koba na·a click ka·bo, click ka·emina ino does this video includes paid promotion? Na·a promotion-na video tarigenchim ong·ode yes dakbo. Debani na·a andake maibanasan taria ong·ode no dakaibo mo, anga yes dake donatgen promotion-nasa jokana mo. Dake yes dakatenga, uni ja·mande ia ka·mao last-gipako nikengaba iano mo. Iako nikenga. Na·a iko maibarang ong·ode dake click ka·bo. Ianiba on dongenga aro off donga. Dakemina comment moderation donga. Iano na·a dake click ka·atode, click ka·atgenchim ong·ode ino nikenga basic, strict, whole, all-ba donga mo. Dakemina ia basic-ko dongenchim ong·ode nang·na paltu dake comment ka·gipa, habi jabi dakgiparang, gimiknan je dakgiparangba ka·na man·aigen. Strict inggipa, ia strict-ko click ka·e dongenchim ong·ode nang·na paltu dake comment ka·gipa, habi jabi dakgiparang nang·na comment ka·na gita man·jawa. Unigimin da·ode angade je dakgipaba na·a donatbo, nang·ni skaosan jeoba donaibo, nanoba donatna man·aia mo. Angade da·ode ia da·o basic-ko donatenga, indake basic-ko na·aba, basic-ko save ka·e donbo. Dakemina dake back ka·angbo. Back ka·angni ja·mande da·ode ong·jokba mo. Da·ode ia thumbnail-koba set ka·jolna man·a, man·ade dakoba ia thumbnail-ko direct ia gita ka·nabe ne. Direct ia gita ka·nabe, uni ja·mande video-ko upload ka·taibejok. Da·ode video upload ka·jok, da·ode an·ching mai dakna nangana, da·ode iachi, ia YT Studio-chi re·baskabo ia. Ia YT Studio-ko nikenba mo. Ia YT Studio. Na·a YouTuber ong·genchim ong·ode YT Studio-ko open ka·bo. YT Studio-ko open ka·ani ja·mande bang·gija sengbo. Nang·ni video processing ong·engaba mo. Content-ona re·babo, content-ko sikdebatbo. Content-ko sikdebatode, nang·na indake sokbagen nibo. Ian indake processing, ia uploading dongengaba mo. Uploading dongenga. Dake miko video-ko na·a indake click ka·atgnokba mo. Dake click ka·atani ja·mande, click ka·atani ja·mande nang·na ia pencil sikdebatgen. Pencil-ko sikdebatani ja·mande indake ong·jokba mo. Indake ong·a da·ode ia visibility donga ia. Nika ia visibility-ni pending ong·engaba mo. Ia pending. Mamung saloba na·a video upload ong·gija, mamung saloba na·a ia public-ko ka·chomotnabe. Skanggipa na·a sengbo, ia unlisted-o donemina, na·a video upload ka·maibako sengchengbo. Na·a thumbnail-ba set ka·na nangja, mamungkoba dakna nangkuja, na·a indaken ianon indake save ka·emina donaikubo. Mamungkoba dakkunabe, mamung dakeba dake kal·akkunabe. Na·a ianon dake save ka·emina dake donkuaibo, mamung dakgija, na·a ja·manosa, na·a chanchibe na·a copyright strike habi jabi dingtang dingtang dakebe maiba dakgiparangko man·a. Uan dakgiparangna na·a sengchengbo. Na·a ia maibaniko bisongni checking ka·ani minute 20-na sengna nanggen. Checking ka·ani ja·manosa, complete ong·ani ja·mansa na·a public ka·emina, thumbnail donemina maibabo, mo, public ka·atbo, thumbnail donemina, save ka·emina upload ka·atbo. Unosa nang·na mamung disturb ong·jawa. Indakeming na·a ino mingsa edit ka·taibo, ia nibo ka·mangko nibo ia tax short remixing category dongaba mo. Iako na·a indake click ka·bo. Click ka·eming ino hashtag-ko on·bo. Hashtag nang·ni hashtag on·na nanggiparangko ino on·na gita nanggen. Dakemina ino on·na skang na·a skanggipa nichengbo. Sorry. Skanggipa nichengbo, ong·ani ja·mande ia category inggipa dongaba mo. Ia nibo, ia category. Ia category mai dakna nangana. Ia category-ko, sorry. Ia category-ko sikdebatbo, category-ko sikdebo. Nang·ni video tarigipara maina miksonge taria. Chanchichipe ia nibo, skanggipa ia cars and basic vehicles, comedy, education, entertainment, film and animation, neming gaming, ne ka·machi indake scroll up ka·atbo. Gaming dingtang dingtang ia how to and style, music, news and politics, ian dingtang dingtang dongaba mo, people and blogs donga. Na·a maini gimin miksonge video-ko tarienga, uno na·a tick mark ka·e donbo, unosa nang·na YouTube-ni manderangba, o, ian dakbana miksonge biara video-ko taria, ian dakgipani ong·a, ian dake dake dakna nanga inggipako bisongba ma·sisoe mingna, dake joljol share ka·na man·a gita mo, dake dakbo, dake mingni da·ode, dingtang dongengkua ia kosakgipa nibo first-gipa mo, first-gipa nambal. Iara maini gamchata ia nibo. Iko click ka·atode mai iara hashtag. Hashtag-ka baniko on·gen. Hashtag baniko on·gen. Na·simang ma·sijanaba donga. Ia hashtag-kode an·ching back ka·angna. Hashtag-kode nang·ni ia Google Chrome-chi napabo ne, Google-o click ka·bo, ino search ka·bo Rapid Tech ne, RAPID G, Rapid Text ne, Rapid Text ine ino search ka·bo. Search ka·dan ja·man de ino first-gipa nikenga Rapid Text mo, iako click ka·bo. First-gipako na·a click ka·bo. Click ka·dan ja·man de bang·gisengbo. Click ka·dan ja·man de nibo indake ong·jok. Iano na·a Use Text Generator dongaba mo. Uko na·a indake click dakatbo. Click ka·dan ja·man de nibo sengbo. Iano kosako nang·ni title-o je dake sea ugita ino sebo. Nang·ni title-o mai dake sea ugita mo. Adao iano seatna. Do anga seataha. Ia kosako nikengba mo, ia kosako nikenga, ia kosako indake seaha. Ino segipao na·a indake search ka·atbo. Search ka·dan ja·man de nang·na indake nakatbagnok, da·o sengbo. Search ka·ataha. Ia search ka·dan ja·man de nang·na indake nakatbajok ia hashtag mo. Hashtag, ia hashtag-rangko na·a mai dakna nangana, ia copy ka·e ra·babo ino. Ia copy inggipa ka·mao dongaba mo. Copy ong·an ja·man de na·a indake back ka·bataibo. Back ka·baiming nang·ni YT Studio napangtaibo, YT Studio napangemingna ia kosako hashtag donggipa mo, iano na·a indake step ka·emingna indake paste ka·atbo. Ia paste ka·atode ia nang·ni hashtag ong·aijok. Ia mamung dakna nangjaha, ia nang·na hashtag ong·aijok. Demi indake back ka·emingna na·a video upload ong·ani ja·mano save ka·emingna, complete ong·aha ong·ode, monetize ka·emingna, public ka·emingna, uni ja·man de na·a ia kosakchi save inggipako sikdepataibojok, uan joljol ong·ainok. Da·ode ia nibo, da·o minute 9 dongenga. Minute 9, da·o minute 20 bisong checking ka·gen, minute 20 checking ka·ani ja·man de, unosa minute 20 batani ja·mansa complete ong·osa na·a thumbnail set ka·bo aro monetize on ka·emingna public ka·atbo. Da·o bisong chini message watatgen, complete ong·a ong·ja, mai rokom ong·a nang·ni video-ara bisong checking ka·ani ja·mano message watatako sengsobo, uni message watatani ja·mansa, message sokbaosa, na·a complete maibaosa, video complete ong·ani ja·mansa, publish ka·emingna, done dakemingna, save ka·atbo. Sokbajokkon, ia kosakchi teng·akde nikatenga mo. Sokbajok ia. Nikengaba mo ia screen-o. Garo Jawalwat, no issue were found in maikai Facebook add friend button-ko follow button tarigen. Iano sokbajok. Da·ode an·ching back ka·emingna YT Studio-chi napangna, YT Studio-chi napeming content re·angtaina. Content re·eming da·ode ia nang·ni video upload ka·gipa mo. Ia nang·ni video upload ka·gipa. Da·ode ino click ka·taibojok. Click dakatbojok. Click dakatemingna, da·ode iano nang·ni pencil dakgipako sikdepbojok, pencil dakgipako sikdepemingna, da·ode thumbnail set ka·bojok ne, thumbnail set ka·atna anga, thumbnail set ka·atna, thumbnail set ka·akoba mitamde ma·sikujaenga, nirikbo thumbnail maidake set ka·na nangamo. Ia maibana ka·ani ja·man de ia pencil-kon sikdeptaibo ne, pencil dakgipako sikdepatbo. Pencil-kon dake sikdepemingna, ia ka·mao ia custom thumbnail donga, ia custom thumbnail-o sikdepatbo. Custom thumbnail sikdepeming ia this week dakatbo, this week dakan ja·man de da·ode angni edit ka·gipa maiba dongamo, ukon anga done dakanok ne. Done dakatjok, done dakatan ja·man de da·ode monetize-koba on ka·gnok. Monetize on ka·jok. Monetize on ka·ani ja·man de, de unlisted-koba da·ode public ka·gnok. Da·ode public ka·eming back dakjok. Da·ode gimikan ong·aha, hashtag habi jabi gimikan ong·jok. Hashtag ong·nani ja·man de da·ode save dakataibojok. Save. Bang·bo bang·gija sengbo, save dakatengjok. Save ong·jok. Save ong·ani ja·man de da·ode public ong·ainok, back ka·atna, back ka·eming nibo. Da·ode checking date complete ong·jok. Da·o anga upload ka·atahamo. Gimikchin ia YouTube-chi bong·enok, nibo YouTube-chingkoba. Upload complete ong·jokmo, dongjajok. Ia public ka·jokmo. Ia public ka·jok, ia nibo. Da·ode manderangni views ka·ako niainok. Indakeming da·alni video-de ripengrang iasan ong·aigen, na·simang nisenggipa sakantikon mitelna gita kusi ong·bea, na·simang sakantikon mitelbea. Indakemingna na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na gita gualnabe aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe. Daiming sakantinan, bye bye.